IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Dennis, come in. Kinumpirmaran ti Provincial Health Office nga tutuloy ti panagnato iti datos iti kasot dengue iti intero probinsya ti Ilocos Norte. Idi lain nga kalman umabotan di 109 iti datos may basar iti kodyan nga tali iti PHO kunan Dr. Rixon Bulalio nabagana nga 19 iti active Bulalio 19 iti active cases yung kaadwa na ket nakaimbag damit dito ikin nakarwag damitan iti hospital ububing iti kaduan iti tinamaan iti kasos gapuna na tuloy-tuloy iti kampanya kontra dengue ket di pagadalan tumaliklikan iti panagwaras ti sakit a dengue Batak Lawag City kaduan na kaso ay Bernal iso tagapuna iti agdamag tuloy iti fire operation ng summit cleanup drive kada iti lugar nga nakakitaan iti kaso ti dengue. Kumpiyansa iti PHO nga iti nabara pa niyang puna ket bumasit iti kaso tapos takit haan nga agwaras iti lamok nga carrier iti dengue. Tanukos parigan dumteng iti todo posible kunana mas panag-rise up iti kaso ng iti agdama na pudot pa lang di pa niyang puna ket very minimal. Dahil iti mininayon nga bilang dahil iti biktima iti dengue iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak RMN.